Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese, Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 34, e Psalm vom David, wo er vor'm Ahimelech het da wie e Verrückte und dene vertriebe het und er weggangen isch. Der Herr wott i lobe Tag für Tag. Ständig singe i sis Lob. Mis Herz lobet der Herr. Die Arme soll es höre und sich freue. Rühme der Herr mit mir. Sein Name wei mer zäme gross mache. I ha der Herr gsuecht und er het mir Antwort gäh, het mi grettet us alne mine Ängscht. Lueget uf ihn, de strahlet ihr, und eues Gsicht muss nid rot werde. Da het en arme Mönsch grüeft und der Herr het's gehört und ne grettet us all sine Nöt. Am Herr si Engel baut es Lager um die, wo ne fürchte, und rettet se. Chüschtet und luegt, wie gütig der Herr isch. Glücklich der Mönsch, wo bi ihm chunnt cho schärme. Heit Ehrfurcht vor'm Herr, der sini Heilige. Wer ihn ernst nimmt, dem manglet's an nüt. Jungi Löje chöi scheiter dra si und Hunger ha, aber die, wo der Herr suche, dene manglet's an nüt. Chömet, Kinder, und loset mer zue. I wott nech lehre, Ehrfurcht z'ha vor'm Herr. Wer isch nid e Mönsch, wo Freud het am Lebe? Und wer sieht nid gern gute Tage? De behütet die Zunge vor dem Böse und dini Lippe vor dem Lüge. Gang em Böse us Wege und macht's Gute. Such der Friede und setz di i derfür. D'Auge vom Herr g'höre se brüele. Der Herr dreht sich weg von denen, wo Böses tun. Und er vernichtet ihres Andenken auf der Welt. Wenn sie, die Gerechten, brüele, dann hört sie der Herr und rettet sie aus ihrer Not. Der Herr ist nach bei denen, wo ein gebrochenes Herz haben. Er hilft allen, wo dunde sie im Gemüt. Der Gerechte muss viel Böses erleben, aber der Herr reisst ihn aus allem raus. Seine Glieder behütet er ihm, dass nicht eins einziges gebrochen wird. Das Böse wird der Gottlose töten. Wer die Gerechten hasset, muss es büssen. Der Herr erlöst das Leben von seinen Knechten. Keine büsst's, wo sich bei ihm suchen lässt.